Алицеи-интернат ашҭаҟны Сергеи Дбар ихьӡ зху арра-патриоттә лагер иалахәу ашкол хәыҷқәа ацәаҳәа иаша иқәгыланы Аԥсны аԥыза-министр иааира иазыԥшын, арратә ԥҟара ишаҵанакуа ала аиԥылара хацыркын. Товарищ премьер-министр Республики Абхазия, личный состав военно-патриотического лагеря имени Сергея Платоновича Дбар для встречи построен. Начальник лагеря полковник Мушба. Здравствуйте, товарищи курсанты! Вольно! Алагер иаҭааз Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба иқәгылараҟны иазгәеиҭеит изызҳауа аҿар рыԥсадгьыл абзиабара, уи ахьчара, рылааӡара аус аҿы алагер аҵак ду шамоу. Безусловно, важным событием является военно-патриотическое воспитание молодого поколения. И вам, дорогие ребята, здесь придётся учиться многому, прежде всего храбрости, стойкости, мудрости, быть защитниками Отечества. Именно Сергей Платонович Дбар и является символом этих главных вещей. Аԥсны аҵараминистр Хана Гәынԥҳа аартра амш инаркны иахьа уажәраанӡа имҩаԥго аусқәа дырзааҭгыло ирзеиӷьалшьеит ақәҿиара дуқәа. Аминистрцәа реилазаара ахаҭарнакцәа, аветеранцәа, иахьатәи ҳлагер иаҭааз зегьы. Абар, мышқәак рышьҭахь ихыркәшахоит раԥхьатәи арратә, зыҟаҵаратә, патриоттә лагер амшқәа. Ари раԥхьатәи ԥышәоуп, аха ари аԥышәа ҳхы иархәаны иаҳҳәар ҳалшоит, иҟаҵоуп раԥхьа иргыланы алкаа. Ари еиԥш иҟоу аус иацҵатәуп, ари еиԥш иҟоу аус ырҭбаатәуп, ҽааны, сгәы иаанагоит, еиҳа инеиҵыхны, хыԥхьаӡарала ирҭбааны абри аус анагӡара ҳалшап ҳәа. Арра хәыҷтәы лагер аиҿкаара ихҭыс бзианы иҟалеит еиҵагылоу аҿар рааӡара аус аҿы. Уи азы аԥшьгара ҟанаҵеит Аԥсны аҵара аминистрра, аҳәынҭқарра анапхгара ахаҵгылара анаҭеит. Сергеи Платон-иԥа Дбар ихьӡ ахҵара машәырны иҟамлаӡеит. Аԥсны афырхаҵа, аполк адҵаҟаҵаҩы, зыԥсҭазаара зегь Аԥсны ахақәиҭтәра иазызкыз Сергеи Дбар ифырхаҵара аҿар ирдыруазароуп. Аиԥылараҟны дықәгылеит иҷкәын Дмитри Дбар. Аҿар ирзеиӷьеишьеит аихьӡарақәа. Уважаемые организаторы, дорогие ребята, гости и наставники, сердечно приветствую всех участников военно-патриотического лагеря имени генерал-лейтенанта Сергея Дбар. Прежде всего хочу выразить искреннюю благодарность организаторам. Вы вкладываете в ребят не просто знания и навыки, вы передаёте им ценности, которые лежат в основе нашего общества. Верность Родине, честь, ответственность и готовность встать на защиту своей земли. Ваш труд и вклад в будущее Абхазии, он по-настоящему бесценен. Дорогие ребята, спасибо вам за то, что вы здесь, за вашу заинтересованность, за готовность учиться, тренироваться, преодолевать себя. Алагер еиднакылаз аҿарацәа аҽазыҟаҵарақәа ирыхрыжьуеит арратә афицарцәа. Аԥсны атәылахьчара аминистр Беслан Ҵәыџьба иқәгылараҟны инаҵшьны иазгәеиҭеит, дара рганахьала ари аиԥш зеиԥшу аусқәа ахаангьы адгылара шрырҭоз, аԥхьаҟагьы ус шакәхо. Рад приветствовать вас всех на Дне открытых дверей в военно-патриотическом лагере на базе Абхазского государственного лицея-интерната. Для меня большая честь находиться здесь, среди молодёжи, которая уже сегодня осознанно выбирает путь чести, ответственности и служения своей Родине. Желаю участникам лагеря успехов, ярких впечатлений, неиссякаемой энергии и новых достижений. Благодарю за внимание. Хочу ещё добавить то, что здесь министром просвещения было сказано. Мы на следующий год запланируем поддержать эту, на самом деле, масштабную инициативу, и будет подписано определённое соглашение между Министерством просвещения Абхазии и Министерством обороны, и дальше будем развивать. Думаю, что руководство нашей республики поддержит данную инициативу. Спасибо. Имҩахыҵыз асасцәа арра ҽазыҟаҵаратә ҽаршьцыларақәа иеиуеиԥшым азнеишьақәа хаҭа-хаҭала ирзааҭгыло иддырбеит, атактикатәи абҩарҵәыреи алагарҭатә арратә ҽазыҟаҵареи рзы апрактикатә зыҟаҵарақәа ирыхәаԥшит. Актәи асмена иалахәуп ареспублика араионқәа зегьы рҟынтәи 81-ҩык ашкол хәыҷқәа, дара зегь гәыԥ-гәыԥла ишоуп. Боевым заданием, молодцы, очень похвально. В следующем году, наверное, кто-то из вас обязательно, да, захочет вернуться? Так точно. Это хорошо, это хорошо. Вот старшие ваши товарищи, теперь уже командиры, делают всё возможное для того, чтобы и в следующем году, и в последующие годы обязательно это состоялось. Так что ждём вас в следующем году. Договорились? Так точно. Всё, удачи, всех благ. Баграт Ашәба Џьгьардантәи дааит, атеориа ҿырҳәала идыруеит, арратә ҽазыҟаҵара иазку аҽаршьцыларақәа инапахьы иааигеит. Сара ара сыҟоуп 11 мш, ара иаҳдырҟаҵо ахкқәа даара ирацәоуп, иара арра аганахь. Аԥхьатәи амшқәа раан ҳара ҳаҿын физическая подготовка. Уаҵәҟьа атурник аҟны ҳҽазыҟаҳҵон, отжимания, приседаниақәа. Уи анаҩс ҳаҿын тактическая подготовка, уи автоматқәа кны, аӷа ҳаниқәло ишаҟаҵатәу зегьы ҳдырҵон. Уи анаҩс ҳцеит аполигон ахь. Уа аполигон аҟны ахысра ҳаҿын. Уи аполигон анаҩс ҳааит, агазқәа ааҵара ҳаҿын. Агаз уи амаска анухауҵо, аамҭа ирццакны ала. Уажәы сара ҳазҿын абыржәы психологическая полоса препятствий. Анаҩс ицоит ус изаҳҳәо лабиринт. Лабиринт аганқәа рахь уцо, уаауа иуцароуп. Уи анаҩс ицоит, икажьуп апокрышкақәа, убарҭ апокрышкақәа урхыԥан уцароуп. Уи анаҩс ицоит аматрас кажьны уианы, уҳәазаны уцароуп. Нас уԥаны 20 уҩны уаароуп афиниш ахь. Са сзын ганкахьала исзыцәгьоуп, избан акәзар, сара адунеихаан арҭ ҩызцәа лагерқәа рҟны саҟаӡамызт. Аамҭала иныцәгьақәаз аан, аха амш анҵы анаҩс еиҳа исзымариахеит, еиҳа ишакааны, еиҳа имарианы аҵара салагеит зегьы. Ҩызцәа сырҳаит, ирацәаҩнгьы сырҳаит, ҳара ҳавзвод ҳәа иахьашьҭоу зегьы ҳаиҩызцәоуп, пату еиқәаҳҵоит зегьы. Алагер алахәылацәа иҭырҵаалоит арра хархәаратә дисциплинақәа, адронқәеи аԥырҩы дызҭам арԥжәагақәеи рышьақәгылашьа, аус рыдулашьа, архәҭақәа зегьы ирылсны иҳараку ахәшьара рзықәыргылан. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.